السلام عليكم تلاميذ السنة الرابعة ابتدائي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى ألف خير. لي زيلاف دو كاتخيام اني بريمير، جيسبيغ كو زالي بيان. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش تدعموني بإعجاباتكم. لأول مرة يدخل القناة يضغط على زر الاشتراك اللي راهو موجود أسفل لا فيديو ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد، وهذا دائما فضلا وليس أمرا. نواصلوا اليوم في شرح كتابكم، كتاب اللغة الفرنسية، مع الصفحة 56 لاباج 56 باردون. أون كومونس. je lis et je comprends. Je lis et je comprends. قالك انا اقرا وانا افهم. Lis à haute voix. Lis à haute voix. قالك اقرا بصوت مرتفع. Donc je lis. Avec maman, nous préparons la fête. Avec maman, nous préparons la fête. قالك مع امي نحن نحضر لي الحفله. Nous préparons des gâteaux. Nous préparons des gâteaux. Alors, nahnu. Qui prépare des gâteaux? Nous, nahnu haddarna l'halawiyat. Donc, nous, huwa l'fa'il, huwa le sujet. En langue française, l'fa'il, nous sommes le sujet. L'fa'il, huwa le sujet, huwa li yaqoum bil fa'l. Donc, nous, huwa l'fa'il. نحن احنا اللي حضرنا الحلويات. نحن حضرنا الحلويات. نو prépare هو لو فيرب. دونك لو سوجي هو كي في لاكسيون، من يقوم بالفعل. prépare هو الفيرب، هذا لو فيرب préparer. دو برومي جروب، من المجموعه الاولى راه مصرف هنايا في البريزون. نو préparons، نحن حضرنا. دونك الجمله تتكون من فعل، من فعل وفاعل ومفعول به. ان كومبليمون سوا مفعول به ولا مفعول فيه ولا مفعول مطلق اكسيتيرا. دونك نو بريبارو دي غاتو. دونك توما في السنه الرابعه تقراو الجمله بسيطه تتكون من فعل وفاعل ومفعول به. نو بريبارون دي غاتو سوجي فيرب اي دان كومبليمون. بريبار كوا؟ بريبار دي غاتو. هذا مازال الدرس تاع لو كومبليمون. Très bien. Donc, souligne le sujet et encadre le verbe. Alors, souligne le sujet, nous sommes sur le fait ou encadrer le verbe. Très bien. Donc, pardon, il y a le verbe, le conjugué infinitif. L'infinitif, c'est le fait qui est le verbe. Donc, on a trois مجموعات للفعل. يكون يتكون من ثلاث مجموعات، المجموعة الأولى والمجموعة الثانية والمجموعة الثالثة. برومي جروب، دوزيام جروب، تخوازيام جروب. دونك برومي جروب هنايا يخلص، قلنا البرومي جروب سو فيني باغ أو إر، سو فينيغ باغ أو إر، يكمل أو إر. دوزيام جروب ينتهي بإي إر، يكمل إي إر. تخوازيام جروب يكمل إر أو. دونك كاين استثناءات على هذه القاعده. كاين دي فيرب تكمل ب او ار كيما لو فيرب الي، كاين هنا دي فيرب تكمل ب اي ار بصح هي ثوازيام جروب. دونك نتوما هذوك ما تقراوهمش الان. تقراو شغل تقراو الفعل، ما يعطوكمش هذوك الاستثناءات، تقراو الفعل فعل بسيط. دونك برومي جروب او ار، دوزيام جروب اي ار، ثوازيام جروب ار او. هذوك الاستثناءات مازال من بعد تقراوهم، ماهوش من المستوى تاعكم، ماهوش النيفو تاعكم. دونك تعقلوا على حاجه وحده. برومي جروب سو تيرمي باغ او ار، دوزيام جروب اي ار، ثوازيام جروب ار او، تو سامبلو. دونك جو باس. قالك سولين لو سوجي اي اونكادر لو فيرب. قالك سطر على الفاعل و اونكادري لو فيرب، دير كادر على الفيرب. ياسين فات العيد شي سي غران بارون. ياسين فات العيد شي سي غران بارون. كي فات العيد شي سي غران بارون؟ قالك شكون اللي قضى العيد، فات احتفل بالعيد عند اجدادو. ياسين، دونك ياسين هو لو سوجي و فات هو لو فيرب. تري بيان. Nous jouons avec nos voisines. قالك نحن لعبنا مع جيراننا. Nous jouons. Qui joue? Qui joue? Nous. نحن لعبنا. Donc nous هو الفاعل. Ou joue
jouons ouwa le verbe avec nos voix. Très bien. Donc, je passe le texte. Anna lit le texte. Un jour de fête. Alko yom hafla. Des youyou déferlent par-dessus les toits. Tambourin, guita, coup de fusil, cri. L'ébranlement sonore remplit le ciel et la terre. On peut servir des repas, organise des danses et même dormir dehors sans dommage. L'espace nous pose aucun problème. Et aussi, c'est le temps de la clarté et de la bonne humeur. Wesh ma'nata hada an-nass? Qalk des youyou déferlent par-dessus les toits. Qalk zagharit tahtariq déferl ma'nata tahtariq. Tahtariq l'asthah. Tambourin, guita, dufouf wal ghita, coup de fusil, talaqat nariya, cri wa sayhat aw sourakh. L'ébranlement sonore, avec les ihtizazat sawtiya, l'ébranlement sonore remplit le ciel et la terre, avec tamla as-samaa wa al-ard. On peut servir des repas, avec نقدروا نقدموا وجبات, organiser des danses, نظموا رقصات et même dormir dehors sans dommage, avec ونستطيع ايضا النوم في الخارج بدون ضرر sans dommage. L'espace ne pose aucun problème avec l'espace المساحه لا لا تطرح اي اشكال ne pose aucun problème. Très bien. Et aussi c'est le temps de la clarté et de la bonne humeur. قالك ايضا انه وقت للوضوح وروح الدعابه le bonne humeur. Donc, je passe les questions. Je vous laisse. Il est en nas. Pardon. Que peut-on servir le jour de la fête? Qalak, yom al-hafla, mada tastati' an tuqaddim? On a deux questions. Et qu'est-ce qu'on entend? Qalak, wa mada sami'na? Donc, jawbou ala al-su'al l'awwal. Qalak, que peut-on servir le jour de la fête? Le jour de la fête, on peut servir des repas. Donc, on peut servir le jour de la fête des repas. C'est tout. Qu'est-ce qu'on entend? ماذا سمعنا في هذا يوم الحفلة؟ دي يويو زغاريد. ماذا سمعنا؟ الدفوف، الغيطة، طلقات نارية، صراخ. دونك هادو اللي سمعناه. اون اونطون طومبوغان دي يويو طومبوغان غيتا كو دو فوزي اي كري. تري بيان. دونك انا كتبت لكم الاجابة هنايا. دونك إجابة على السؤال الأول. On peut servir le jour de la fête des robes. Très bien. On peut servir le jour de la fête des robes. Deuxième question. إجابة تاعو. Donc la réponse. On entend des youyou, tambourins, guita, coups de fusil et des cris. Très bien. هادو هي هادي هي الإجابة. Je passe. L'exercice numéro, la question numéro 2. Avec ta ou ton camarade, encadre le sujet et souligne le verbe. Donc, قالك مع زميلك ولا زميلتك سطر على le sujet, encadre le verbe. Encadre le sujet et souligne le verbe. Donc, سطر على le des youyou déferle. Déferle هنا هو le verbe. قال لك الزغاريد تخترق. دونك دي فير هي اللي انكادرون عليه. دي يويو هو لو سوجي. تري بيان. هو لو سوجي.
tombera guita et du sujet créé l'ébranlement sonore remplit le ciel et la terre. Donc اهتزازات صوتية قالك تملأ رومبلي هو لو فيرب رومبلي تملأ تملأ السماء والأرض شكون هي اللي تملأ السماء والأرض لي برولمون سونور دونك هذه الاهتزازات الصوتية تري بيان اون بو سيرفير دي اون اون بو سيرفير لو فيرب هنايا اون هو لو سوجي و بو هو لو فيرب بو سيرفير دي روبا اورغانيز دي دانس اي ميم دورمير دور دون L'espace ne pose aucun problème. Avec l'espace ne pose l'espace ou le pose ou le verbe ou pose ou pose ou le verbe ou l'espace ou le فاعل ou le sujet. Avec le مساحة لا تطرح أي مشكل. Qui pose l'espace? Aucun problème. Très bien. Donc je passe. Troisième question. Lis puis recopie dans ton cahier. Ma grand-mère nous met toujours le aîné. Elle nous met toujours le aîné. Hadi ma grand-mère le refsora hi el jedda. Elle. Donc, awadna ma grand-mère, le sujet, awadna le pronom personnel, elle, bhiya. Hadam ken. Fa'il daiman ta'awdo pronom personnel. Donc ma grand-mère t'aoudouha elle donc يكون هنايا يكون هنايا انسان ma grand-mère elle ne met toujours le aîné هذا مكان donc quatrième question remplace le sujet par le pronom elle n'aoudou le pronom n'aoudou le sujet souligné هنايا souligné par le pronom personnel hiya le jour de l'Eid la maman prépare la fête. La maman fait le délicieux gâteau. Alors, toujours, le jour de l'Eid, la maman prépare la fête. Alors, la maman fait des délicieux gâteaux. Donc, la maman, elle fait de délicieux gâteaux. Très bien. Alec écrit. Écris dans ton cahier. Pensons aux gens malheureux et démunis. Donc, Alec fakrou fil l'ashkhas l'hazinin ou l'muhtiajin. Donc, hadi phrase impérative. La phrase impérative. Hadi jumla amriya. Jumla genre ta'mur. Se termine par un point d'exclamation qui m'a la phrase exclamative. T'interrib alam ta'jub ou la point. Fil marat al-qadi, mashallah, ndil kom les types de phrases, ndil kom anwa' al-jumal. Donc, n'tlaqaw fi video qadim, ila liqa, ma salam.